Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla Burdur'da devam ediyor. Şimdiki durağımız ise çok farklı bir sektörde hizmet veren Belenli Tekniğe konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın kurucusu Ali Rıza Ekinci ile birlikteyiz. Merhaba Ali Bey. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, nasılsınız? Teşekkürler, sizleri sormamız dilerim. Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi firmamızla ilgili tabii ki birçok bilgiyi sizden alacağız. Evet. Firmamızın farklılıkları, özellikleri, bunlarla ilgili bilgileri sizden alacağız ama öncelikle firmamızı biraz tanıyalım. Firmamızın neden kurulduğu, kuruluş amacı neydi? Öncelikle oradan başlayalım lütfen. Şirketimizin kuruluş amacı köylerdeki içme sularında yaşanan köy muhtarlıklarının, tahsilatlarda yaşanan sıkıntıları, köyde malum bütün akraba çevresi biraz geniş hanelerde. Evet. Tabii akraba geniş olunca işte tahsilatlarda birbirleriyle alakalı sıkıntılar söz konusu oluyor. Kesinlikle. Bu sebepten dolayı iş bizlere düştü. Evet. Biz de köylerde içme suyu paralarının tahsilatını yapıyoruz. Evet. Hatta yeri geldiği zaman hatır gönül de giriyor araya. Aynen öyle. Bu anlamda da tabii ki sıkıntılar yaşanıyor. Evet. Aslında Belenli Teknik olarak siz bir aracı kurumsunuz. Aynen. Öyle değil mi? Aracı kurumuz, evet. Peki, tabii ki kuruluş amacı buydu ama şu anda birçok hizmetimiz var. Bunlarla ilgili neler yapıyoruz? Hizmetlerimiz kısmında biraz bahsedebilir miyiz sevgili izleyenlere? Şirketimizin hizmetleriyle alakalı işte köylerde bu öncelikle içme suyu sayaçlarını okuyoruz. Bunları tahakkuklara bağlıyoruz. Bunların tahsilatlarını yapıyoruz. Bu arada köylerde işte kaçak tespitleri yapıyoruz. Bu kaçak tespitlerini kapatıyoruz, mühürlüyoruz, kullandırmamaya gayret ediyoruz. Herkesi işte sosyal dengeyi sağlamak amacıyla köylerde işte su borcunu ödemesine teşvik işte kırmadan, herkesin işte hukuksal süreçte olsun, kendi vicdan muhakemeleriyle olsun, bu tahsilatları yapıp köy muhtarlıklarının ellerini kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. Evet, aslında devletin yetmediği yerde siz yetişiyorsunuz. Evet. Ve bu da çok büyük bir avantaj aslında devlet için. Evet. Ve sonuçta çok farklı bir sektör doğmuş oldu. Evet, evet. Bu anlamda tabii ki hizmetlerimiz kısmında bu hizmetleri veren tabii ki birçok personelimiz var. Aynen. Öyle değil mi? Evet. Onların hepsi de tecrübeli, deneyimli bir ekip var. Bu anlamda kaç kişiyle hizmet veriyoruz? Şu anda işte tahsilat bürolarımız var. Ayrıca arazi ekiplerimiz var. Günlük her gün işte ayrı ayrı köylere hizmet veriyoruz. Onların sayaçlarını okuyoruz. İşte bir açma kesme ekibimiz ve iki ayrı yani araçlarla alakalı okuma ekiplerimiz var. Bunlar düzenli olarak her gün köylere gidiyorlar. İşte görevi ifade edip sağlıkla dönüyorlar. Evet. Peki toplamda kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz? Ekip sayımız 20'ye yakın ekibimiz var. Kişiyle çalışıyoruz. Mesai arkadaşımız var. Sağlıklı bir şekilde hizmet vermeye, devam etmeye çalışıyoruz. Evet. Şu anda Burdur'dayız. Burası merkez büromuz. Evet. Ama aynı zamanda Isparta'da da hizmet veriyoruz. Öyle değil mi? Aynen öyle. Şimdi biz Burdur merkez köyleri, işte Yeşilova, Çeltikçi, işte Gölhisar gibi ilçelerde de aynı şekilde Isparta merkez köyleri, Eğirdir, Gelendos gibi ilçelerimize de buradaki köylerin de aynı şekilde hizmetlerini yapmaya gayret ediyoruz. Evet, yani sadece hizmetimiz Burdur'da sınırlı değil. Evet. Isparta ve çevre köylere de hizmet götürüyoruz. Evet. Bu anlamda tabii ki çok da iyi bir hizmet, çok da kaliteli bir hizmet ve doğal olarak da hizmetlerimiz devam edecek zannediyorum, değil mi? Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey var. Sürekli köyleri konuştuk. Aslında bizim hizmet verdiğimiz alanlarda belediyeler de var. Mesela Burdur'da Çeltikçi belediyemiz var. Oraya da işte belediyelere de hizmet veriyoruz aynı şekilde. Isparta'da Senir Belediyesi var. Buralara da hizmet ediyoruz. Aynı şeyleri belediyelerimizde de yapıyoruz. Yani bizlerden memnunlar, biz de onlardan memnunuz. Evet, hizmetlerimiz devam edecek. Ekip olarak da hizmetlerimiz devam edecek inşallah. İnşallah. Peki daha sonrasında yapacağımız çalışmalar var mı? Öncelikle şu, yani kendi bölgemiz olarak düşünüyorum, Isparta ve Burdur olarak. Burada işte bu hizmeti veremediğim, hizmeti yani gösteremediğim hiçbir köy, belde, belediye kalmasın istiyorum. İlk önceliğim bu tabii işte her şey zamanla yapılması gereken şeyler.
Yani ticarette de böyle. Bu işler kolay bir iş değil çünkü Kesinlikle. binlerce aboneniz oluyor. Bunlarla tek tek ilgilenmek zorundasınız. İşte ekipleri düzenli kontrol etmek zorundasınız. Tabii ki şirketimizde idari müdürlerimiz var, muhasebe müdürümüz var ayrıyeten. Sağ olsun o arkadaşlarımız da bizlere bu konuda büyük destek veriyorlar. İleride bütün her tarafın bu hizmeti almasını istiyorum. Amacımız da budur. Bu yönde devam edeceğiz inşallah. İnşallah. Peki, firmamız dünden bugüne çok kısa bir zaman olmasına rağmen şu anda başarıyı yakaladınız ve markalaşma yolunda ilerliyorsunuz. Bu başarının sırrı nedir acaba? Bundaki sır şunu söyleyeyim. Öncelikle dürüstlük. Abonelerimize ve muhtarlıklarımıza karşı görevlerimizi çok yerinde ifa etmek. Onların her türlü sıkıntılarına anında müdahale edebilmek. Biz bunları yaptığımıza inanıyorum. Tabii ki muhakkak eksikliklerimiz vardır. Ama bir fazla ileriye gitme adına işimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. Önemli olan bu. Tabii ki bu para işi çok önemli bir şey. Yani çünkü muhtarlıklar adına, belediyeler adına tahsisatlar yapıyoruz. Bunları gününde ve zamanında ödemelerini yapmak zorundasınız. Biz bunlarla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Karşıdan da bu memnuniyeti görüyoruz. Bu da bizi bir fazla tabiri caizse kamçılıyor. İşimize bir dörderle yapışıyoruz. Şimdi bu yaptığımız çalışmalarla ilgili kaliteyi artırmak adına bir tık daha fazla ileriye gideceksiniz ve bununla ilgili de çalışmalarımız var. Bunlar neler? Biraz bunlardan bahsedelim sevgili izleyenlere. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu tahsilat konusunda bizim vezinelerimiz var, ilçelerimizde ve merkezlerimizde. Buradaki vezinelerde tahsilatlar, işte vatandaşımız rahatlıkla ulaşabilen var, ulaşamayan var. Ankara'da PTT Genel Müdürlüğü ile firma olarak, anonim şirket firmamız olarak bir anlaşma yaptık. Türkiye genelinde bütün PTT şube ve acentelerinde tahsisatlarımız var, devam ediyor. Herkes faturalarını köylülerimiz, köyden gelenler, işte illa bürolarımızda değil de PTT'lerde, PTT acentelerinde de tahsisatlarımızı yapabilirler. Aynı zamanda online sistemlerine faydalanabilirler. Evet, Öyle değil mi? Evet, evet. Yani tahsilatlarda kolaylık abonelerimize. Evet. Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için. Ben Son olarak sevgili izleyicilerimize, Türkiye'den ve Avrupa'dan biz izleyen, değerli izleyenlere neler söylemek istersiniz? Öncelikle TGRT Televizyonu'na çok teşekkür ediyorum. Bizlere değerli vakitlerini ayırdığı için. Sizlere de görevinizde başarılar diliyorum. İnşallah Allah muvaffak etsin sizlere de, yolunuz açık olsun diyorum. Çok teşekkür ediyoruz biz de, sağ olun.